Le cri du baobab. Il était une fois dans un village mandingue entouré de vastes plaines, une jeune femme nommée Sira. Elle était belle, gracieuse et dotée d'une voix envoûtante qui faisait frémir les cœurs. Mais cette beauté et ce don qu'elle portait en elle étaient aussi sa malédiction. Sira était la fille du chef du village, un homme respecté dont la parole était loi. Comme le voulait la tradition, son mariage ne dépendait ni de son amour, ni de ses désirs. Son père l'avait promise à Karamoko, un riche commerçant dont la richesse remplissait les greniers du village. Karamoko était bien plus âgé qu'elle, un homme sévère qui ne connaissait que le poids de l'or et l'odeur du bétail. Mais Sira n'aimait pas Karamoko. Son cœur appartenait à un autre, Demba, un jeune forgeron, humble et courageux. Depuis l'enfance, ils avaient grandi ensemble, partagé des rires sous les baobabs, dansé sous les étoiles et murmuré des promesses d'éternité. Pourtant, l'amour entre eux était impossible. Demba n'avait ni richesse, ni titre pour prétendre à la main de Sira. La veille de son mariage, alors que tout le village préparait les festivités, Sira sentit le poids de son destin s'abattre sur elle comme un ciel sans étoiles. Elle savait qu'au lever du jour, elle serait enfermée dans une vie qu'elle n'avait pas choisie. Cette nuit-là, elle prit une décision qui allait changer son destin. La fuite sous le baobab sacré. Dans l'obscurité silencieuse, Sira s'enfuit. Elle courut à travers les hautes herbes, son cœur battant à tout rompre. Derrière elle, elle entendait déjà les voix des hommes du village, partis à sa recherche. Elle savait que si elle était retrouvée, elle serait ramenée de force et son sort serait scellé à jamais. Alors, elle courut plus loin, plus vite, jusqu'à atteindre le baobab sacré, un arbre immense et millénaire dont on disait qu'il abritait l'esprit des ancêtres. Essoufflée, elle posa sa main tremblante sur son tronc rugueux et murmura « Esprit du baobab, écoutez mon cri, libérez-moi de cette prison !» Les larmes coulèrent sur ses joues. Son corps était épuisé, mais son âme était en feu. Elle leva les yeux vers la lune et entonna une chanson, une mélodie ancienne que sa grand-mère lui chantait lorsqu'elle était enfant. C'était une plainte douce et triste, un appel au vent, un chant d'amour et de liberté. Alors, quelque chose changea. Le vent se leva, sifflant à travers les branches du baobab. Les feuilles frémirent, et une voix profonde, venue des entrailles de l'arbre, résonna dans la nuit. Si ton cœur est pur, ton cri résonnera à travers les âges. Un souffle puissant parcourut le sol, soulevant la poussière. Sira ferma les yeux et laissa son chant s'élever plus fort, se mêlant au vent qui tournoyait autour d'elle. Puis, tout devint silence. La disparition de Sira. Le lendemain matin, le village entier se rassembla au pied du baobab. Sira avait disparu. Il ne restait que ses sandales posées sur les racines de l'arbre, comme si elle s'était volatilisée dans l'air. Les anciens murmurèrent entre eux « Elle a été prise par les esprits ». Demba, effondré, tomba à genoux, les poings serrés contre la terre. Son amour avait disparu, envolé dans un monde où lui-même ne pouvait la suivre. Le père de Sira, le chef du village, resta silencieux. Il savait que sa fille n'avait pas fui par lâcheté. Non, elle avait simplement refusé un destin qui n'était pas le sien. Il baissa la tête et murmura « Non, elle a choisi la liberté ». Le cri éternel. Les jours passèrent, puis les saisons. La vie reprit son cours au village. Mais quelque chose avait changé. Les nuits de pleine lune, lorsque tout semblait endormi, un chant s'élevait dans l'air. Une mélodie douce et mélancolique, portée par le vent, flottait autour du baobab sacré. C'était la voix de Sira. Son chant ne s'était jamais éteint. Depuis ce jour, les villageois racontent aux enfants que lorsque la brise danse entre les branches du baobab, c'est Sira qui chante son amour et sa liberté. Un cri éternel, un murmure que nul ne pourra jamais faire taire.